Banyak kejutan dan hadiah yang didapatkan Lesti Kejora di ulang tahunnya yang ke-22, termasuk dijahili oleh orang-orang terdekat atau beberapa rekan artis Lesti, salah satunya oleh anak dari Iis Dahlia, Salsabila Juwita. Belum lama ini, Salsabila Juwita menjahili Lesti Kejora dengan mencoret-coret wajah calon dari istri Rizky Billar ini dengan lipstik. Kejahilan yang dilakukan Salsabila Juwita tersebut dalam rangka merayakan ulang tahun Lesti. Cara Salsabila tersebut membuat agar dapat terkenang, mengingat Lesti dalam waktu dekat akan melangsungkan pernikahannya dengan Rizky Billar. Kejahilan Salsabila Juwita kepada Lesti Kejora ini pun diketahui oleh sang ibu, Iis Dahlia. Bahkan, Iis Dahlia mengamini kejahilannya Salsabila Juwita terhadap Lesti Kejora yang dalam waktu dekat akan menikah. Kalau birthday plus calon pengantin mah nggak boleh nolak diapa-apain juga ya dik, tulis Iis Dahlia. Momen Lesti Kejora yang dijahili Salsabila Juwita ini pun langsung diunggah oleh Iis Dahlia dalam akun Instagram milik pribadinya. Lupa deh, belum diposting, kata Iis Dahlia sambil menyematkan emosian tertawa. Tak lupa, Iis Dahlia memberikan pesan kepada Lesti Kejora, sang calon pengantin yang dalam waktu dekat akan melepaskan masa lajangnya. Iis Dahlia pun berharap Lesti selalu tetap menjadi sosok Lesti Kejora yang disebut-sebut sebagai sosok yang baik. Jangan pernah berubah, ucap Iis Dahlia dalam komentarnya. Begitulah informasinya. Kami ucapkan banyak terima kasih.